Ya suẹn rhie osikpa rẹ obọ, I na wa yọ mwẹ na kpa. Ọyẹn mwẹ rhọkpa, I na rhie Ogida. Ogida, iran i vbe rrọọ. I vbe sọpa na. Ẹghẹ ne I rhie ne iran ma si iran gha die owa, iran ma rre. Ya gbe egbe wọn. Ọ ye na biẹ mwẹ blu ukpọn na. Baba, wa vbe ghe de na, u na ganyan rre, ganyan rre na uko. I wa ya rhie iwinna uko. Iyẹn ne ọ ma rre obọ. Rre owọ rre obọ. U miẹn igho mua. Imi wa zozo rre, zozo rre siẹn. I ya gbẹn ọyọnmwẹ, ma miẹn ọyọnmwẹ gbe. Ẹ wẹ ne kha wẹ iyẹn ne ọ ma rre obọ. Ẹmwẹ na ye vbe uwẹ. Ẹmwẹ na ye vbe uwẹ. A yan mwẹ fo wa ka. Emiogho fo wa ka. Wo bi iye nọkhua, iye ne ọ bi iye mẹ. Emiogho a ma fo, imi wa kun hia ye obọ. I kun hia nẹ. Ya wa le kapọ na, ya gbe le, ya gbe, ya gbe, ya gbe. Wa na emiogho zuzu la wẹ gbe na. Ẹmwẹ teacher ne ọ fail. Teacher ne ọ ma fail dododo. Ya nẹ mwẹ ghe vbe ore na. Uwu mẹ na a sẹ do. De a yan mwẹ fo wa ka wẹ. Erha na kọn ma ya rhie iye nọkhua nu, iye wa khuọnmwi fo. Ne ọ ya rhie amwẹ rre. Kan ma ru. Wẹ miẹn iye nọkhua vbe ọ wu, wẹ miẹn ọẹn. Uwẹ si, wẹ fi ya, ne uwẹ ta na. Emiẹn efoto. Emiẹn efoto. Ọ ma rrọọ, efoto ne ọ ma mudia si. Yọ. Emiẹn efoto, a kọ ma rrọọ unu. Erọba kẹkẹ rhie wẹ, di unu ya sẹ odẹ erọba. Erọba nọ gin, igho yan, igho rre wọ la ladian. Uyo kpafọ na wo sẹtin yo vbe eghẹ bugbe evba. I ya ru iwinna ẹsọn. I ya deba tẹtẹtẹ gbe, mẹ izozo gbe wọn ni. Iran wu ye owa, iran wu ye hospital. Odẹ iran wu yi. Wa wọ iran wa, iran wa kpan golo. Ọ ye ne Paul kpa. Iwinna ni igho ye, erriọ asoso yọ. Akpa soso ẹmwẹ igho, ọ sẹ ivbi ẹre na khian vberriọ. Ọ mẹ gie ọhẹ kọkọkọkọkọ. Ọ wẹ izozo. Izozo wẹ sẹ ọghe iran. Ne uwẹ na gele ne uwẹ vbe dia nẹ, ọ na wu ugbele amẹ nian, ọ vbe a ma. Ẹ ne uwẹ na ganyan rre, ganyan rre na. Ẹ, ọ ghi mẹ, imẹ wa dia. Ẹ? Ọmọ ne a blow guy vbe uye kherhe. Bọ na. Ne wa guy. E guy wẹ blow na. Ẹ? Osa hẹn uwẹ sẹ, uwẹ ba sẹ 50 years, u ganyan vbe gan, vbe gan na. Du wẹ sẹ akpa hin uwa rre. U ganyan vbe uwẹ gan na. Ọna e guy na blow. U sẹ ọmọ yan wẹ. Vbene ọ de ye otọ, mẹ kpọlọ si fua. Ye na machine Vespa, abẹ de rẹ. Uwu gba hian, nena hian ma miẹn. A lọ rhia yi. Wẹ fo wẹ. Ọ ye gegege, ọ ye pẹpẹpẹ. Ogu, mẹ i wa miẹn. Kimiẹ wọn, ọ ni so kpọrọ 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 kpọrọ. Iran wa zẹgẹ bu na wa kun ẹmwẹ. La wo, ọ gha wo. Ẹ mu la wa na, rhunmwuda wa hiẹn nọkhua, a rriọ, a vbe gan ẹtọ levbọ. Uwẹ tama wẹ na. Uwẹ ya mu rre. Ya mu rre. Ọ gan, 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 gan. I na tama ọkhan na wẹ, ẹdẹ ukun Ẹdo ne ọ bun gbe. Ẹdẹ ukun Ẹdo ne okhuo ni ma họn. Na wẹ, ukun Ẹdo gha bun gbe gbe ovbi ọkhan, oghe nọ. Ọ ma ghe, ọ ma gha ọkpa vbe edian, ọ wẹ ghe edian. Ọ ma ye erriọ gan, gan, ru gan khian na. Ukun Ẹdo ne ọ bun gbe gbe ọmọ. Ọmọ ikata. Ọna kọkọ ha, ọ kẹkẹ do wa na khin. Agua, agua, ikẹ evba mwẹ. Ọna kẹkẹ do, ọna kọkọ ha. Ọ kẹkẹ do na khin, ọ na miẹn ọkhẹrẹ ne ọ gbe. Uwu ẹ na gbe. Uwu a na gbe ẹvbo ya mu uwu a. Ọ sẹ uwu a na yin khian. Ẹhẹn. La uwu, I ya ka vbọ yan. I ma rra dẹ. I ma vbe ye ghẹ dẹ, and mẹ vbe ye eghan nuẹn ne uwẹ. Emwi ọkpa ne u khian wa ru, ẹmwẹ a tama uwẹ na. Lahọ, wa mu ọkhọkhọ na, ya mu eto na kpẹ. Baba, miẹn unu ya wọlẹ. U rhie ru. A rhie vbe ota. Mẹ, egbe ọ na miẹn. Ivbi egbe rre. Ya mu ye eto na kpẹ, de ne ọ yan ghi tie ẹbọ khian, ne u bu ya kẹ tama wẹ, wẹ ọ gbe ọkhọkhọ ẹre. Uwẹ ni ka na, uwẹ ni ka na. E police gha mu ẹvbo ya do mu mwẹ wa. Ọ mẹ, I do muẹn. Eghan nuẹn uwu yi. Ẹ? Ẹ? Ọmọ, u vbe gu owa mu nọ tuẹn. Mẹ vbe kue kha nẹ wẹ, imẹ khian disọnọ wẹ, wẹ ma khin mẹ nian. Mẹ khin ma sẹ. Ẹ wẹ ne gangan na. Toto ni sa mwẹ mu. U zagha. U yu ye vbe rẹ, ne imẹ ne otọ ni sa mu. U yu ye vbe rẹ. Ukpo ọkẹrẹ wa mu la wa. Uko! I! Ọma, gu ẹre kako rre nẹ. Gu ẹre ye rre, gha ye rre, rhie mu ọyan wa o, rhie uwẹ ọyan wa o, a gha vbe gbe. Ọkhọ ni, ẹgbẹn miẹn wẹ, I miẹn igari oko wa vbe na ye, I gha vbe vberriọ, uwu ọ wuẹ. I, uko! Ẹ mẹ na sẹ do a gua, ẹ sunu. Uko. Baba. U ye wẹ? Baba. Last, last, I hear you. Uko. Baba. Wa miẹn amwẹ ne uwẹ? Wẹ? Wa miẹn amwẹ ne uwẹ? Ọkhọ ni nọ. Ye wẹ. Ye wẹ. Ne u yan ọkhọ ma tie ẹbọ yọ. Wẹ ma wẹ yan tie ẹbọ. Mi vbe ya lala yan bi gbera. I, ya bi gbera. Uhunmwu ebe o. Uhunmwu ẹrọ. Uhunmwu ẹrọ ye, awa. Awa. Ivbi aye na mẹ wa dẹ gun odọ ni. Erriọ wa ya lẹga. Iran wa lẹga, iran wa lẹga. Iran wa lẹga. Iran wa lẹga. Iran wa lẹga. Uko, baba. Wa miẹn, ugbẹn mu ẹre ba na. Do mu otọ ma na. Ha! Ẹvbo ovbi mẹ ne ọ diọn. Mẹ gha wu vbe ẹre na, ẹvbo khian rhie owa na wu. What we know? Dere what, dere what ẹvbo. La mu rre wẹ. Hey! Ene wẹ yi, mẹ rre bọ kan, wẹ yi, wa ghẹ da mọ ẹga. Ọkpa yi wa do wa sин yẹ ko. Ẹbọ ne iran tie, uhunmwu gha vbọ. Ah, ah. Uwa mu nọ, uwa. Eva. De dan mwẹ. A te wa bu ye osa wu. Ọ, ko na wu. Ẹn? A te wa bu ye osa wu. Ne u ya miẹn ogie, a wa gie a nọ ogie, a nọ uwẹ ba ẹre. Ne u wa khin wọn mwẹ fo. Ẹn. Ka ra uwu ye kere. Ẹ ka ra. Uwu ka ra uwu ye kere. Ye ra hẹ yi gbunu ẹ. Wa ro vbiẹ ra. Uwẹ gbọ ọghe alogi. Uwu ye kere. Ah, ah. Wẹ ọkpa vbọ. Mẹ khian die na nian. Ọmwa ni kan rẹn. I rhirhi ghi wẹ na, but I ma kẹ na kan rẹn wẹ. Ọmwa ni kan miẹn o na. Mommy, Faith. Uko. Good. Oh, long time. Uko. Uko. Thank you. Long time. You're looking good. Ẹghẹ ẹghẹ ya rẹ mi na. Àwa wa yan emwi ni gbele nọ. Ni ya ya very fresh. I see, bẹghe, a wi bata mu gba na kpa wa nọ. Ọsẹ. Togo ya ke do, Togo. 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 I saw. I see. Paul. Togo wa ba kun ẹ. Uwẹ wa mo si, mo mi jọ ya o. Mi jọ. Ọna ni mẹ mu ya na, na tie D&G. D&G na. D&G. Yes. A tie. Ẹ na. Eye gẹdẹgbẹ. Na do ya o. Una zi ba do kwa yo, we do ayen na cockroach. Don't brutalize me o. Eh? Don't brutalize me. You know when you move down, you to wẹ no a. Ni ni ama wa we school. Se bo sha. Yes. Mi wa je na. Mi na mo o da je school fo. Ojú náà yín rèé ajé, òkè omi wínà. Gosh. Yóò náà wá mẹ oye. Mo wà pé dios. Eko, eri eko ni wa ta, and you're very funny. But we also na, you are too mezalize. You mezalize igbe na, we ge ba eme, we ge ba na, e ge na hu we. Yóò ní ilé ìwé ìwà ṣe wa mẹ. Yóò ní bí ẹ mẹ. Ah, ah. Mẹ bo ni ya na. Wọ́n yà ha. Eh, u ma ye school ya ha. U ma ye school, ha ni interest. So ya ye school na u kue mẹ. Of course, u ma ye school, bona be gua zẹ ne grandma vbe ni vbe zẹ. Why not? Kue nọ na. Uko, uko. Wait for the Farote. Farote, Uzegbe. Uko. Oh no. This guy is very fun and a character no. Ah. Women maza. Mo na gie ẹzẹ ebo ni yẹn mẹ, mi ma za. Mo na gie ẹzẹ ebo ni yẹn mẹ, mi ma za. Uwẹ uwa, you no fit shoot am by yourself. Mẹ te gba rẹn. Aya sa nọ ni bọ, mi ma za. Ba ni yẹn da the point na, o boss na, gba mẹ kua. Fi eva. My brother, a party me. Oh God Almighty. Ọta ma rre, ọta ma rre, wa mẹ baby nọ gha rre, wa mẹ baby ni, wa mẹ ku. Wa ti mẹ, ẹ ti ya ti mẹ. Again, now he must to mu enu ẹ. Because those kind of babe dey lie, those kind of babe no dey get better. Awugba nọ. Oh. Awugba nọ. Trust me, sha, trust me, anyway. Again, he man mu enu ẹ, wetin I gain? Wetin me gain? Vbene u ta na, oge wa ye we. Ma trust me. Ẹfe, ẹ do, ẹ ba, ah. You da wo kori mẹ, wo kori. Na I know say na you dey like those kind of big, big. Go. Ah, no tell me. Ọmọ la dia. Afara. Very, very fine. Yeah, de obugbẹ, obugbẹ ma na. Obugbẹ, a ma le jẹ. You looking good. Thank you. Thank you. Almost same. Thank you, thank you. I used to be great. How is she? Tobi. Tell her understand. Wọ́n bá mi jẹ́ school ni wọ́n wá mi ebo. Iye bo. Ọni, ọni Dubi Grace. Na. Dubi, eje Dubi wa ya. Seriously, I want to see my Dubi Grace. I need to see her. You need me. Dubi Ruwa. Dubi Ruwa. Let's go there. Abuja, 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 Abuja. Oh no, baby, Jimmy. How is my Dubi Grace? Eh, mama, ni, mama. Oh, you call it the woman you school now. Don't Dubi Grace, my dear. Dubi Grace. School, yeah. Oh, my, you got Grandma, this one, my Zeno. Oh, well, Dubi, you got me, Dubi, Dubi, Ruwa, wa, you got boy. The school masha, what Dubi Grace? Me, I tell mama, wa, Dubi Grace. Ebo ka igbo ba na. Glass ni wọ. Oko, dede ku na suẹn. U gha rhie emọ ni gba vbe odọ wọ unu yọ rre. Ọ sẹ iran toto rrie wẹ. Egbe dan nana. Egba khian wẹ khian. U da kule emwi yọ vbe ọ. Emọ ye wẹ sia, igba hu yọ vbọ. Okay, well. I na wẹ, igho, a do okpia ni ye rre ne u rhie igho ni nọ. Uwa do hu mwẹ ba. A tama rẹn wẹ okpia ni vbe ugba mwẹ uki. I te sẹ evba, ugba mwẹ uki, a miẹn rere. Wa te wa tama mwẹ ẹmwata ẹgbọn ọmwa. Do ya fi zọ gbọn ọmwa. Uko wa do mwẹ. Nuka wi ne iyabọ wẹ. Wa te gbe wẹ ba ẹ. Ọ ma gele rre nọ. Ẹ ya, uhunmwu ni gie wẹ ya gie ra ẹre. Ma wẹ vbene ima gba ta. Ya tama ra wẹ, okpia ni wu kpa wọn ki. Uko. Yeah. Iwa kede. A suẹn school nẹ. Wẹ ya suẹn school? Iyo ni emwi ya. Iyo ni a zẹ ebo ni kua ni kua. I na suẹn school. Uko ni a rrie, wẹ ka je school nẹ. Ghẹ te gbe ebe nian. Ọkpa gọ vbe ẹbọ gede. Ma rre na. Uko, wẹ a ti gbe emwi nian. Mo mu number one in class ma. Mo mu A. Mo mu A. Mo mu A. Ẹmwata. Ya wa gbinna emwi. Yo ki ma ima kẹ. O do wẹ, ọmọ nọkhua, ọ ma wẹ wọlọwọlọ yọ. Good day. Oh. E dey draw for my own. Ọ draw yọ ghi mẹ. Ẹmwata. Ọ ghi kọ wẹ. Ọ wẹ good. Ọ wọn draw yọ. Hey. Okay, okay, mudia, mudia. Okay. Ghẹ a ti gua gbe emwi nian, u gbọn ẹn. Mẹ i gbinna wẹ. Gbọn wẹ vbe nẹ. What was your name? Sariemẹ. Sariemẹ. Ìyẹn dúró. Ó gbégbé. Sariemẹ. 00. Eh? Sariemẹ. 00. Eh? Uko! W4 99 18 18. Be okay. Bẹghe, Osariemẹ. Uko. Bẹghe ni ya. Gele wa ya, ọkọ wa gele wa ya. Bẹghe. Uko. Ije school nẹ. Ibẹghe. Wa ti mwẹ student. Iyo. Good day, class. Good day, sir. Good day, class. Good day, sir. Yes. As you can see, the body man. My first question is this. Define pest. But here, pest, don't you answer me, man? What is pest? Somebody should tell me if I tell you pest. Yes, yes, well. So come on. Yes. What about Muba? To Muba answer my question. What is pest? What is pest? Pest. Yes. Pest. Egbunu wẹ ṣe na. Kapita na rhie amọ na gbe yọ. Boom. Na gbo ni pest. Number two ni disease ni. Ọni ọ gbe je nọkhua. Disease. Àwọn ẹ̀mí yọ kpoo, omi pẹrẹn. Class, is it right or wrong? Wrong. Is it right or wrong? Wrong. Abolodo, I no wrong. See your line. Wẹ ghi rẹn ebe sẹ. A wẹ na gbọdẹ na ta ẹmwata. Wẹ ghi kpọlọ sẹ vbe class na, wẹ ma rẹn a. Ehe alagbọn, ala draw ẹre si board. Wo igbalaka ne ọ ta da kan rẹn. Obọ ladian. Igho ne u rhie obọ ladian. I want to flog you. Igho ne u rhie obọ ladian. I wa viẹ. Ise oki fọ iwan. Rhie obọ ladian. Jesus. Jesus. Ẹ ya gbọn ya. Abua. Yes. Eh? Igho ne u rhie obọ a? Obọ ladian. I wa bu wẹ. Eh? Is it good or right? No, say right. Class, is it right or wrong? Right. Is it right or wrong? Right. Good, good, very good to who? To you. Good people. Ke na kpa, I gha nọ uwa wẹ, what is pest? A pest ọ winna, a gbe emwi ne ọ ya san gbu, ọni ọre pest. Wa ni kha? Yes. Wa họn? Yes, sir. Uko, akede. Gbe mwẹ koko ni ọna, I wa fẹsẹ ẹre. Mẹ ya sọ school nẹ. Eh? Uko student. Ya sọ school. Adi wẹ la school. Mẹ tọkọ mọ jo. Hell. Gbele wa zuọ. Shekabeto. Ka wetin? Shekabeto. Go wẹ zẹ na. Ẹni ọkọ wa sẹ. Shekabeto, ọdẹ ọsẹ, ọdẹ ọsẹ ma wa zuọ. Shekabeto bọ iyọn ma. Ọni ọsẹ HIV. Gbele wa zuọ. Wa zuọ. Ẹnu rẹ, ẹ fi ẹ wẹ bia. Ya gbe wa na. Wa sa ji wẹ. Try gbe na. Ku mẹ ya. Jọ na re. Idọ egbe. U dọ egbe. Idọ egbe. Ya dẹ egbe ko. Jọ ni. Ẹ wo. Ke. O zu a na, gbele wa o wa. A kọ tẹ wa o dọ. You can't shoot me. O yẹ ya so school o zu o na. Wa ku mẹ so bo. Ni o ye te ko pa di yan. Ko ya so school fo. Eh? Emi ọ gha sẹ nene school na. Ọ gha sẹ nene carburetor, the carburetor. Wa wẹ vbe kẹmẹ. Ọ ye ma ni ma ni ma na. Wẹ mu egbe na ogie na. Ṣáájú wa mẹ kiri na. Ah, jẹ́ ìgé rọpa. Better news ground. Ẹ̀dẹ̀ náà rí kí. Àwọn, who don't know who he has in school, ya gbin nẹ na. Oh, what a gravity and a con. You memorize me. I love that. I love that. That is a nice one. Bóyá èmi ìfúfú yóò. That one you go, you could hear me swim school. Oko, la wa ghe ni teacher ma the class. Enu ya we yo ve. Kuria oyo. Oh, Oko. Gravity. Very Oko, you were none. It's organized. Pepe. I love that. You memorize me. Oko. Oh, yeah, man. Teacher, teach you now. Let me go your office. Ẹ ma fa. Where is the spaghetti? Spaghetti matter. Ah, Oko. Ozegbe. Okay. Hey, Faga. Ozegbe. Spaghetti vitamin. You are real Faga, Miss Anekon. Okoko. Okay. Oko, like, I can see the move in you. I can see it. I love that. Okoko. Wa ni do je fo wu kue. Ah, ẹ ti sunu na. Ẹ mọ wẹ ne u je school. Mọ wẹ ne u je school. Wẹ gẹ ni gbegbu wẹ, eh? Wẹ gẹ de gbegbu wẹ yeye. I love that. Oko, Koyo. Hey, Oko, you have fertilized me. It's an icon. Oko. Don't let the gravity become a dangerous for you. It will not be dangerous. Mo ya gbo ẹ vabi. Gravity icon. Good day, class. Good day, sir. Good day, class. Good day, sir. Okonkwo ya wa wẹ gua tọ. Iyo! Adọgbọn na bana piti na lẹ emwa na. Eh, prefect nọ. Prefect. Na ọkpẹn nọ na mẹ si. Ina vbe deba ẹre, iran make na catch up. Wa wa ko gba na. Ọma. Since ọkọ ya gbọn nẹ, I khian mu ẹmwẹ. I wa continue kọ na stop. Emwi ne ọ gbẹn emwa na nian wẹ. A sẹtin tama mwẹ ena tie cosmetics. Cosmetics. Yes, fine girl, beautiful girl. Ọmọ na biẹ Sophie. Cosmetic are makeup used on the body, especially the face. Wa kọ bọ nẹ. I say clap for it. That's very good of you. Now, over there. That's fine. U dọlọ sẹtin define tama na tie wheat. Weed. Weed is Eba Edo. Weed is a one you take. It will be like inside your brain, machine go dey. Go dey make vroom, vroom. We will dey do gbo, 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 gbo. Morocco. Wa kpobọ nẹ. Yes, wa dọ ka nia. Ọ wẹ ewidi, ewidi ni ọni ebo ne okpeni ne ebo mu nẹ. E Morocco, a wa tie ẹre. A weed is called Morocco and it's not good for what? Children. It's not good for what? Morocco is not good for children. Emwa ni wan ẹn, ọ si Morocco, ọ na gu ẹn sagiẹn ru. Wa test Morocco, ọ ma gu ẹn sagiẹn ru, then you relocate. Ukpa eke ne ọ ye rre. Now, we have, we now stated two use of weed. That's two use. We now stated two use of Morocco. Then the various use of Morocco. Odẹ bun na la lo Morocco. A ya le beans. Only you one can eat 10 cup of beans. Ẹko ẹvun wẹ, una ya le beans. A ya le izẹ, that accident rice. Yes, you can eat one rubber of rice, ẹko ye vuọn. Erriọ ye vbe nọ, vbene uwẹ miẹn na, a vbe rhie ẹre ye kankan, na tie mọkite. Ọni ma, ide wa dikọn, erha ne ọ khua na hin eva. Yes. Iye ne ọ khua na hin eva. Yes. Ọkpa na zuzu a rrie ekpo ba yi. Okay. I na zuzu a rrie ekpo yan wọn. Yes. I te mu egbe Italy na sẹ, then now me for road. Yes. Why not high now? Ọ wẹ Morocco is not good for children, and then he try, everybody become tutu in the eye. Why the kind now? Yes. Everybody now tutu in our way. So, ọ si ẹre, ni na ka wẹ Morocco or a weed is not good for children. Now, vbene a vbe ya mu mọkite, erriọ vbe nọ, evba eso ye vbe rrọọ ne ọ siẹ. You understand? Vbene uwa ye na nian, de ke ekualẹ wa ye nian, wa mwẹ like 2 or 3 acres of land. E Morocco wa wa kọ yọ, ugbọ vbe ẹrọ ne uwa gbe vbọ, is Morocco, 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 a wa gbe vbọ. Igho rrọọ o. Ẹre a khian ni ya mu kpo do. Go ekualẹ. Wa go do Morocco farm. A go ekualẹ go mu kpo. You die that way o. Utọ. Emeka, don't follow me. Yeah, you go alone, you die alone there. Emeka, follow me. Then emwi ọvbehe ne ọ rrọọ wẹ, gbe wọ mwẹ ne ọkpẹn ni ke ta lọ sin ebe a rrie akpo. Wa mudia khẹ mwẹ dee. Make una no comot for here o. Everybody hang it there. We meet in the next class. Bye bye. Meet you in the next class. Wa la, wa la, wa. Ya, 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 break down. Ẹhẹn. Ivan otọ ghi ma vbe odọ nii. Emwa ni ghẹ erha emwi gha rre, ọ fian obọ la ọ wa wa ẹre, ọ wa wa ẹre, ọ gbe iran tie ne do, ne iran gbọ ni ukpogun, ọ wa gbọ ẹre, ọ wa fian, ọ wa va iye evba, ọ wa fian obọ ghẹ. I ma do vba evba. Okpia na wẹ vbe otọ ni ghi yẹn na miẹn wẹ. Tele tele wa dee. Oke ono ju kpopi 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 a rrie ẹre. Ọ na wa gbe okpogun na gbe. Ọ ma na je egbe, e baba i tie mu. Ọ ma na je egbe, baba tie mu rhunmwuda otọ ne erha ima wu sia ne ima ni hin. Vbe baba te tie mu, mẹ a ka vbe ọghe mẹ. Ya ka vbe ọghe mẹ. Sokpan wẹ ima miẹn evba. Uko! Uko ne okpia! Lare, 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 lare. Ẹghẹ lele ẹtin. Ẹghẹ lele ẹtin. Uko! Dọmọ, dọmọ. Uwẹ kẹdẹ. Ku. Uwẹ. Ku. Ku. Ebi bu ẹyin. Oni esuku, esuku. Bọkẹn. Dọmọ, a rrie ọghọ mẹ. Ijo. Akpẹdẹ kere ọghọ ne uwẹ, a rẹn wẹ vbe ẹvbo na na. Ẹhẹn. Uko the Great. Ma te tu ya suẹn iwinna gate man. Kpe gate man na. Mọ kpe gate man o. Ẹn. Esuku na. Ẹhẹn. Ma je ku nẹ. Dọmọ. Ije sari kọ, ẹ ti vbe so. Ẹvbo ni hia? Ẹvbo, we was a Sariko. Sariko. We was a Sariko pirative vessel. Ije. Ijo. Mẹ dẹghe ghe Sariko vbe wa khin. Ẹ o. Orise, orise, orise. Bẹẹbu, bẹẹbu. Ah, school ma gbe pa. Bẹghe e, ọ ma easy. Lare. Erha mẹ ne uwẹ ye na. Erha mẹ. Wẹ work na work. Erha mẹ igho ya lẹgẹ e. Ọ vbe. Erha uwẹ. Ẹ, ọ ma lẹgẹ pa ya kere mwẹ. Erha na jẹ kpẹti, wo degbe. Ọ na jẹ wa dọ ọghọ. Deba biẹ vbe kaka. Iran ke kue ni ro ya school ni. Ma easy pa. Uko ne okpia. What he said? When I sorry call, when I give you so. Ije ye. Wẹ give you so. Ba na ye bọlọ koko ya ro mi magini to ta. Wo we ina runu wa. Ọ gha ru nọ, wa vbe gha, ọ gha ihe, wa vbe gha. Ọ wẹ hẹ wa. Ba ye bọlọ koko ro mi magini ma. Wa baby, a tie mwẹ, u wa la. Ọmọ wa baby, wa rrie. Ya ladian, wẹ some little back. Eva ko, ọ ma na, ma understand. Wa deba na mẹ na, ọ si mẹ khian zẹgẹ miẹn. Ne do kpa yan owa rre. Ọtẹn mwẹ na, wa zẹ vbe esu, erere wa wan nọ. Wa zẹ eva. Vakorizin, ya zẹgẹ wo khian so, ya ladian. Ke Vakorizin. Te wa na je school gbẹn so wa da mwẹ. Ne uwa te ya ya mwẹ ne ye ya na. Iye ma jo ne uwẹ zẹ na vbe okiekie na. Vakorizin ta vbe do na ni. Wẹ da. Ya lo ẹ. Ọ wẹ nọ. I give that boy go. Ebo, iye ba lọ. Wa mwẹ lucky, a i miẹn ne ọ je school ladian vbe owa. Vbene ima je wẹ, ne ọ je school ẹdọ. Vbene imẹ je, mẹ family mẹ a je school. Eso ma zẹ ọkàn, a vbe ẹgbẹ jọ nọ. Erha mwẹ egbe wu, ọ rhie esu. Vakorizin ni zẹ keke na. Ọ wa da ẹvbo. Ya ladian. Vakorizin ya ladian. Da ẹvbo. Yeah, I made a mistake correcting. Da ẹvbo, da ẹvbo. Edian, egbe obọ mwẹ kẹ mwẹ. Otọ ne ọ kẹ miẹn okhuo vba, ẹ i gha gu. Ẹmwẹ ne ọ rre evba, Osamudia na ya mu na ya kọ. Ọ wa mọ ni. Awẹ okhan ni ma uhunmwu. Ẹ na a tama iye. Iye wẹ ne irẹn na ọmọ o, ọ wẹ ne irẹn na ọmọ o, ọ nọ na vbe irẹn, ọ na wa fuan go. Ẹ na ẹvbo ọma. Imẹ te mẹ dia do tama ẹn, ne ọ khama mwẹ wẹ ne I la owowo ni ghẹ arhunmwuda biẹ ọmọ. Ọ mẹ ne ganga ne biẹ na nian. A ye ghe ne ọ ga yan la. Ẹ o. Ẹ na wẹ te vbe a tama. Oghe, ọ tie ẹbọ nẹ, ọ tie ẹbọ nẹ. Ẹ, wa ya unu, wa ya vbe a do. Ẹ, wa. Agha. Uko. Uko. Ẹgele. Koyo. Uwẹ la ma wa. Uwa. Ọ rhie bypass. Area wẹ ghi la. Imẹ ke ku odọ. Koyo. Ovun rọrọ vbe, ọkpa rọrọ vbe lala wẹ a. Ọmọ họn balẹ. Ẹ mẹ na wẹ ota iba ẹ, ẹ na si odọ ka. Ọma. Dọmọ. Koyo. Iri, iri osi mi gba re school na ka gba mẹ. Na ri oko wa. Area wẹ la. Ẹ na wa mi na. Iye ma mi ya. Dia, ẹ ya gan ya dekun, ori eke wo. Ọmọ mi ya mẹ ya. Ẹ o, ibude vbe rhie nuẹn. Baba, avbe ọse, ọse na ọgban nọ, ya do tuẹ wẹ, ma mẹ ti ye bẹbẹ do bi ne iran. Ma lo miẹn, uwa te agbagba ọse ne iran ne egbe, ẹyan, agelegele, ẹyan. Ma vbe iran gba ye school. Iran ru zuan vbe vberriọ, iran zuan evba, iran zuan ya yan, ne uwa miẹn na. Ẹ Mose ka ọmwa ru. Ọ ma to ghe, ọmọ. Uko, ẹgui. Vbe ya ẹre, erha ima vbe ra ẹko ya. Iyẹgbe khian. Na ọ wa. Uviẹn gbe yi, ẹmwata te wa vbe ta ni, a rẹn wẹ ọmwa ne egbe ima vberriọ, ẹmwata te ta. Iya. Wẹ kpa vbe lele ẹma rẹn, a wa vbe ra wẹ, wẹ sẹ. Du eta si wẹ. Ọna wa vbe, ya wa la ke vbe rẹ. Ọ ta nọ mọ. Ye họn wẹ. Ọmọ egbe vbe a ya hin. Baba ya kpọn ya vbe rhie aro bẹbẹ du bi nian. Igho a rhie ẹdẹ vbe yan. Uko! Uko! Igho a rhie. Igho ya gbe. Igho a rhie. Uko! Mọdara, mọdara, mọdara o. Gbera, gbera. Gbera o. Gbera, gbera. Gbera o. Gbera. Gbera o. Mu mi na do ri sẹ. Gbera wa. Rhunmwuda vbe. Wẹ ya mwẹ ma. Ọna ko wẹ rre owa. Ẹyẹn mu wẹ mu ye owa. Ire wa rhie da wa o. Ọ miẹn ubi ọre vbe la kpẹ emwi. Mọ te uwa, emwi ne I te uwa ba, ẹre na, rhunmwuda, imẹ wa ye sukuru vbene a do, a vbe gie owẹ ma, a gie owẹ ma fi ru, ẹ i mẹ khian ogbe sukuru. Ovbi mwẹ ghẹ Uwala rrọọ. Ne ọ ya ye sukuru, kẹghẹ ne a dee. Mẹ ma vbe họn odẹ wẹ irẹn khian wa ti. Eni mwẹ Uwala. Wa baby. Ise ni se gbenu, wa ti Uwala bai. Wa ti ẹ, regbe ti ke ba gẹgẹ guan. Wow, baby. Wa baby. Wa, wa, wa baby. Wa, wa, wa. Ọ ya kha, eni Ẹdo wẹ hẹ, iran na do fian ye eva na do a tie ẹre. Wa, eni ebo. Ọ ta wa bu wa. Wa do wẹ. Gu, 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 tẹrẹ nu. Ẹmwẹ ne iran ka, iran ta, wẹ ro gun vbe rhie, ka tọ ni nẹ, ide ne uwẹ. Ọmọ na. Ọmọ na oke. A vbe ru ẹre ti, irẹn ma ru. Eyi uri khama wẹ. Na rre mẹ khama wẹ, wẹ jọ wẹ na mu ọghe mwẹ na rhia. Wẹ ne ọ guan sin wẹ ọ wa gba. Wẹ gbẹn wa baby otọ. Wa baby. Wẹ gbẹn. Wa baby. Wẹ gbẹn. Baba, ẹ ti gbọn, baba, ẹ ti gbọn. Wa ka lọ, wa ka lọ, ẹ gẹ vberriọ. Ọlọrun na gbẹn a. Ẹ, ga mu wa baby. Wa wa ho wa. Ovbi mẹ na, ovbi mẹ na. Imẹ ya yo, ọmọ gba su ye. Mẹ tama wẹ, ọmọ sọ ọmwa, ẹ wọ ọmwa rẹn. A vbe ru ẹre ti, ovbi ẹre na ghe Osagbọvo, ovbi ẹre wa ru ẹre ti, vbene a guan na. De wẹ wo wẹ vbọ? Baba, wẹ gu mẹ sa ọna mwẹ na. Hah? A gu mẹ sa ọna mwẹ. Baba, why you geography me? Hey. Ebo ni wa gba. U ma nọ ha e. Ebo ni wa gba. A wa gba. O ya geography me. Mesmerizing me. Wa gba vbọ e. Baba, ẹghẹ vberriọ. Ẹghẹ vberriọ. O no get classical. I ma na khian vbọ e. Vbene ẹvbo ya tian, hey, wa baby, wa la baby, u ye school gbe. Ah, baba. Kota, kota, yo, wa jealous wẹ. Mu ghẹ khama wẹ, ọ khẹke ne I kakabọ ye obọ eva gu mwẹ egbe. I miẹn ne ọ la wowo, ne ọ mu ekhọe rrie otọ, ne ọ ya ma ma ẹbo. Kẹkẹ vbe uwa I gha rre uwu ẹbu iwa, wa i zẹ ọkpa ye gbọkọn yọn vbe wẹ iran wo rhie ẹre, erriọ gele nu. You understand where daddy have a little kakas? The kakas. Kakas, what are the kakas? Baba, ẹ ti yé ni robe wẹ, national real time. Wẹ ro mi mene ro mi yan. Èmi sọ fún mi rẹ. Kaka bezi. Uzua, ẹre ni mẹ kaka bezi. Ọ ma zẹ bọ nu, ọ ma zẹ bọ ni mẹ, ọ wẹ ni mẹ kaka bezi. Wa ghọghọ yọ, wọ kere ni mẹ kaka bezi. Mẹ kaka bezi. Sọbọ, ọmọ nọ, u ma bẹghe. Vbene I tie wo ghi la rre, u ma bẹghe ne ọ fiọ lele vbe. U ma bẹghe ẹre. Vbene irẹn zẹ bọ na tunu ya tian bọ nẹ, wọ. Wa sẹ uwẹ. Ọ to ni mẹ kaka bezi. So that you can spoke out. You just spoke out. Ọmọ wẹ bo, you can spoke. Uwẹ zua. Isian wẹ gbe ijimẹ. Ijimẹ ne uwa. Isian wẹ gbe. That is my mommy Lala. Mommy Lala. Mommy Lala. A school mọ gbe baba. Uwẹ zua. Ẹghẹ mẹ mu wẹ vbe igue mu a dẹ do. Ezu ọwọ sọ wọ. Ẹrọ ijimẹ baba, ẹrọ ijimẹ. Uga, wẹ wẹ wa. Uwẹ na zuọ mẹ zuọ.